Zat, qualche call Dove ci dobbiamo? Eh, te, te tu adassi 3 corpi, 4 corpi Eh, team di Ciccio Io li pusherei Non pushiamo, aspetta A me, metto a me, se c'è qualcuno WUH! Zat! Andiamo! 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 Senza problemi, senza problemi Porca troia Reki, ti spesso, sei solo Però, fa niente, vieni, venite Eh, vai, vai, piccoli bene, piccoli bene L'ho detto Questa è la tacca, ragazzi Sopra, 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 cade, cade M'ha preso, m'ha fatto male Sì, m'ha fatto male Non li vedo M'ha fatto male, eh, lui Headshot L'ho fatto cadere Dai, Kanto Una Manca l'ultimo Altri due No Ragazzi, salgono, salgono Mi chiudo Ho fatto, ho fatto Manca l'ultimo Da me No, ragazzi Un altro team Bello Bella, bello Ragazzi, andiamo ancora passi Sì, sì, andiamo ancora passi Non ho capito un cazzo qua PEPPER YOUR FUCKING ANUS, BITCH Dai, dai, dai Avete bene qualcosa Scudini, scudini, scudini Per tutti Oh, che cazzo fate Sì A terra Scudini, scudini Ok Ma è tutto mio, è tutto mio Sì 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 Sì